Lugupeetud kolleegid, et mul on väga hea meel sisse juhatada Eesti arstide päevade konverentsi teine sessioon. Alustada tahan seda tänu sõnadega konverentsi korraldajatele, et naha- ja suguhaiguste arstide poolt tänan selle võimaluse eest nii soliidse auditooriumi ees oma eriala tutvustada. Ja kui me mõtlesime, et millist ja mille, kuidas ja mida rääkida, siis tuli selline mõte, et alustaksime doktor Alina Lepasaare ettekandega, kes räägib meile sellest, kuidas kirjeldada nahalöövet. Ja seda alustuseks selleks, et me kõik oleksime nii öelda ühel leheküljel ja järgnevates slaidides ja ka praktikas teil oleks teada, kuidas nahaarstid midagi nimetavad, et kui me midagi teile vastame või konsulteerime, et siis on võimalik aru saada, mida me räägime. Palun.